23rd August 1984 Nishimi Ttaadc Chengjagai Phaika Chini Samungan Kha Chini Hani Borok Rokni Hukumu Mukumuno Kuchugoti Shawi Hayungni Biskango Shini Mungranani Chini Katal Achai Songni Bagai Lama Kaham Senamai Borokno Reng Kahamni Shepruwi Thangmungni Bakhakte Kuchugo Kasarui Talangnani Chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiye do pharak rnani thanglai shuthani tei sak hamni shep kaham rnani te obo hai kabang ma samung rokno tangai kuchugo telang thangnani bagai Ttaadc songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo chung chini do phaham kraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai